Mother's Day. Ako. Happy yarn. Bruha? Ay, ako. Agisom. Kunang ba ya? Stoy. Kastoy. Sige ba Kunang. Joy! Stoy. Agkasti ka, di ma. Mayat nga rin din. Hello! Hello! Lagyan tayo. Hello! Kiss mo ba yung kiss mo? Kiss. Man, thank you! Yes! Hasta may panakadadael tinabak ng kaya asik kaso na pasel. Oh, to. Sabay ang binder na. Sa baling ang kumpanya. Nang may kag-picture. BBM. Metin. Ang ko na naman eh. Han mo, idol-dulin na ka ninyo. Gato? Ang anak ko. Ikaw na plataan, balakan ko na kita nakatilang ako. Sasabot ko. Ano ba yung mga digiti, anak? Ato ta. Upo, anong pagpagkada? Mami. Alam ko, alam ko. Ay, anak. Alam dati, Roger. Blessed freaking. Alam dati. Ano nga na, Mangga. ano to? Alam ko gawa eh. At dapay. Adong sa ko. Nakabangbanglog kasi kamayat man. Oro siya na. Bulunod pala telo, ibisan mo nga bag. Katawag yung anak mo bag ko. What? Kaawat. Ay, may beso? Ang mumatikado. Kung hindi content, nagbibingay kayo karo din? Nagbibingay kayo? Oo na. Ayan! Very good. Dapat nagdagan na. Very good! Alam mo naman. Totoo, hindi ko kayo. Nasyata lang ko. Kamay mo na tinabi. Buhay na tulog ka. Natulog kang dito. Ah. Dapat lagi grup pagdingayos. Dapat lagi grup pagdingayos. Andiyan yung hanggang gustuso. Kailan niya nababa? Andiyan agong ugat-unay. Anak, tungtod dada. Kami nga raw dahil dyan nagtudo. Chris. Bye! Bye-bye! Bye, Tang!
Happy birthday, Tatang! We love you! Mwah! Mwah! Yee! Naglanis dito! Happy Birthday, Tatang! I love you! I miss you! Happy birthday! Happy birthday, Tatang! I love you! I love you and I miss you. I hope to see you soon. Cheers! Cheers. Hi Tatang! Happy birthday! Wish you all the best and God bless. Ingat palagi. Happy birthday Tatang! We love you and I miss you. Ingat ka kanayon Tatang. Happy birthday, Tatang! We Love you! Mama! Mama Chup Chup! Yay! Happy birthday! Happy birthday, Tatang! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Tatang! Happy birthday, Tatang. I wish you all the best and more years to celebrate and a good health. Agan-anos kayo, Tatang. Thank you for everything. Agkararag kayo. Kat kastamot nga Diyos ti agina kadagiti sakripisyum kan ayat mo kada kami nga anak mo. Adu dagiti inka adu dagiti sakripisyum ta nadanon mo ti kastoy nga edad mo Tatang. Diyos ti agina. We love you Tatang. We love you. We love you and we love you Tatang. San mo hangkay agapapakan ni nanang hamuliplipatan ti agkararag kan agbasa day ti Bibliam. Happy birthday to you. Happy birthday, Tatang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tatang. Sit. Hello, Tatang. Happy birthday. Moment days to come. Sapit na maraming kami, Tatang. Barang hindi na dyan mga nakadol sa Ribaya. Agyar pa. Thank you, Tang. Thank you. Say hi. Happy birthday, Tang! I wish you more birthdays to come. Talat may bagak. Enjoy your life, Tang. Enjoy your retirement. Enjoy your day. Enjoy your day. Enjoy everything. Happy 89th birthday, Tatang. Many more birthdays to come and many more blessings to come. I appreciate everything you've done for the whole family and know that you are the backbone of the Tagikanas. Again, I hope you have a good birthday and I love and miss you. Happy birthday, Tatang. God bless you. Happy birthday Tatang! I love you! Agsing-sing pet ka hangko una makiap-apan! Happy birthday Tatang! We love you! Thank you for everything! Thank you for all the sacrifices at anos mo and sakripisyo na impay mo para kami. We love you Tatang! Tatang, thank you for everything. Ganhanos ka, kan yaman tayo ka na body. Kadadupay nga blessing, kan taraon tayo ginala. Thank you, Tang. Love you. Bye!